господа! Рыхтовскали дамы и herrat! Мы рады приветствовать вас на традиционном роскошном балу славянского культурного общества города Тарту, который в этом году проходит уже в 25-й раз. Meil on suur au tervitada teid traditsioonilisel ja rikkalikul Tartu linna slaavi kultuuri ühingu ballil, mis sel aastal toimub juba 25. korda. Мы рады видеть столь замечательное собрание гостей, объединенных желанием проникнуться духом утонченности и изысканности этого вечера. On rõõm näha, et siia on kogunenud külalised, kes soovivad üheskoos luua selle ürituse pidulikku õhkkonda ja unustamatuid mälestusi. Дорогие гости, разрешите под ваши бурные овации пригласить на эту сцену тех людей, благодаря которым стал сегодняшний великолепный праздник возможным. Kallid külalised, nüüd aga palume lavale need inimesed, tänu kellele on meie tänane kokkusaamine saanud võimalikuks. Главные организаторы бала Тамара Христофорова и Алин Биборин. Дорогие гости бала, и вот наступил 25-й юбилейный бал Тартусского городского общества славянских культур. Четверть века ежегодно мы устраивали балы, и вот теперь сегодняшний бал можно назвать культурным событием города Тарту. Мы можем этим гордиться. Спасибо всем, кто пришел, кто нас поддерживал все эти годы. И это, безусловно, отдел культуры и мэр города лично. Желаю вам приятного и чудесного вечера. Ongi kätte jõudnud Tartu linna slaavi kultuuri ühingu 25. juubelipall. Veerand sajandit oleme korraldanud igal aastal palli ning täna võime öelda, et sellest on saanud tõeline kultuurisündmus meie linnas. Selle üle võime uhked olla. Täname kõiki, kes on tulnud ja kes on neid nende aastate jooksul toetanud. Erilist tänu väärib muidugi kultuuriosakond ja linnapea isiklikult. Soovime teile mõnusat ja imelist õhtut. Nüüd on mul suur au kutsuda lavale meie linnapea Urmas Klaas. Head palikülalised, head tartlased ja Tartu sõbrad! Mul on samuti väga soe tunne ja pühalik tunne olla teiega koos siin juubelivallil. See on kultuurisündmus Tartus, see on traditsioon, mis kannab meid järgmistesse elamustesse. Ilma nende võrratute inimesteta, Tamara Christoforovata ja Liimi Boorinita ja nende heade kolleegid, olgu nad siin täna saalis, või varasemalt aastate lava peal, ei oleks see palju võimalik. See on suur töö, aga kindlasti toob seda teile palju. Ja vaadates seda rõõmsat meeld ja